Тӗп хула хысни ӳсӗ, киосксен шучӗ вара чакӗ. Ку тата ытти ыйтӑва Шупашкарта депутатсем черетлӗ 18-мӗш пухура пӑхса тухрӗҫ. Депутатсен пухӑвӗн ларӑвне нихҫанхинчен халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Ларексемпе киосксем тӗлӗшпе улшӑнусем кӗртни предпринимательсене кунта килме хистенӗ. Депутатсем вӑхӑтлӑх объектсен схемине куллен улшӑну кӗртеҫҫӗ. Анчах ҫӗнӗ документпа килӗшӳллӗн паян ларакан киосксемпе ларексенчен пысӑк пайне пӑсмалла. Предпринимательсен шучӗпе ку хула бюджетне тупӑш памасть. Документа тепӗр хут пӑхса тухма ыйтрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин хысна пирки ҫеҫ шутламалла мар терӗ. Чи малтанах хула архитектурин планне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Хулара вырнаҫнӑ ку е вӑл ларекпа киоска хупассине вара тӗп хулари район пуҫлӑхӗсемпе пӗрле сӳтсе явнӑ. Паллах, ӳпкевсене те шута илнӗ. Тавлашӑва сасӑлавпа татса пачӗҫ. 21 депутат схемӑна улӑштарасшӑн, тӑххӑрӑшӗ хирӗҫ. Ларӑва килнӗ усламҫӑсем сасӑлава лӑпкӑ йышӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ахӑртнех ҫӗр лаптӑкне тара тытассипе килӗшӗве тӑсман. Ытти ыйтӑва лӑпкӑ лару-тӑрура пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар бюджечӗ 1 миллиард та 750 миллион тенкӗ ытла ӳснӗ. Налук тӳлессипе улшӑнусем кӗртни те пухӑннисене калаҫтармарӗ. Депутатсен йышӑнӑвӗпе сӗт-ҫу продукцине туса илекен предприятисене налук тӳлессинчен вӑхӑтлӑха хӑтарнӑ.